Беҙҙең үткән көндәр, йоҡтамаған төндәр, Онотолмай йылдар үтһә лә. Малай сағыбыҙҙа беҙ салған һуҡмаҡтар Күптән инде юйлып бөтә лә. Малайҙарҙай әллә йәш күңел, Һис кенә лә биршерлек түгел. Малайҙарҙай әллә йәш күңел, Һис кенә лә биршерлек түгел. Беҙ яратҡан ҡыҙҙар хәҙер һеҙ ҡайҙарҙа? Ишетәһегеҙме һеҙ беҙҙе? Беҙҙең йырҙы тыңлап, үткән дәрҙе уйлап, Иҫкә алырһығыҙ һеҙ беҙҙе. Малайҙарҙай әллә йәш күңел, Һис кенә лә биршерлек түгел. Малайҙарҙай әллә йәш күңел, Һис кенә лә биршерлек түгел. Атайҙар юлынан беҙ ҙә ҡыйыу үттек, Элеп ҡуйҙыҡ инде ҡылысты. Үҫтерәбеҙ улдар, шулаймы? Үтәйәсәк улар, туған илем ҡуйған бурысты. Шулаймы, егеттәр? Афарин! Ай, әллә йәш күңел, һис кенә лә биршерлек түгел. Эй, егеттәр ишетмәйҙәр, һаңғыраулар әллә. Эх! Ә видеоны ебәрәм группаға. Әллә йәш күңел, һис кенә лә биршерлек түгел. Һис кенә лә биршерлек түгел. Шулай, башҡорттар. Беҙ башҡорттар ҙа түгел, татар ҙа түгел, рус та түгел, беҙ чукча ҙа түгел. Беҙ егеттәр, беҙ малайҙар, ҡартайса да килмәй. Һеҙҙең милләтегеҙ кем? Татар, атайым татар, Һеҙ инәйем шул башҡортса йырланығыҙ да. Һеҙҙең һеҙ башҡорт инде атау. Башҡорт. Тамырҙарығыҙҙы просто до конца белмәйҙе. Башҡортман, башҡорт яртысы башҡорт. Әнәйемдең яғы, йөрәк яғы, ул тыуҙырған. Аңа бирсәм дә ярай, атайыма бирсәм дә ярай. Миңә разница юҡ. Северҙа барсам да, юҡта булһам да, көнбатышҡа, көнсығышҡа барсам да, Салауат ерендә торамын басып, йырҙарын да йырлайым, Салауаттың йырҙарын да беләм, Алибаевтың йырҙарын да беләм, яҙыусының. Ул миңә ҡоҙа тора килә. Мында йырламаған, белмәгән егеттәр юҡ беҙҙә. Татар дип тә тормайбыҙ, чукчалар да йырҙай, башҡортса да белә, весь беләләр. Шулай, егеттәр, давай. Ярай, афарин. Әйбәт кенә. Рәхмәт. Амин булһын, амин, давай. Һау булып тороғоҙ, һеҙгә хәйерле юл. Аһа, рәхмәт. Шундай матур йыр тыңланыҡ хәҙер. Ә, ярай, хәҙер фото төшөрә алырмын.